ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯄꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ 3ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ!" ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯋꯥꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯏ꯫ 5-6 ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯒ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯃꯥ, ꯀꯤꯌꯦ!" ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯥ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯤꯛ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, "ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯄꯣ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯏ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨꯅꯦ, ꯍꯪꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤ꯫ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯝꯒꯗꯕ, ꯃꯤꯒ ꯆꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ." "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ, ꯍꯦꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯒꯠꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯉꯣꯏ ꯆꯤꯡꯉꯣꯏꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ, ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯔꯣꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪ ꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯂꯪꯒꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯩꯅꯕꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗ ꯐꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯊꯦꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯈꯥꯡꯂꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯦꯞ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯡꯗ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯟ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯂꯥꯎꯅ
akoiba aduda phudokli uwaga singdu hai humna sahum aduda Kingarin su mahaki saklol amada laukhirami aduga makoi animak malang panda paiduna lamyang khultamna pairaklami makoina yoksilakpagani ani aduso akan mamoongda punarambiya asi makoi ani yoksilakpada punaduna leramba ani aduso khanglamali jablepkri aduga makoi ani ge maikai tamna yinglai nahandagi wa machet amada ngagdana punaraklaba tinsa nungsaba hausikti mirol thokna wa ngaglai hausikti aina matam kuina dagi ngairakpa ngasidi na kong thong na lakledo asi haiduna khanghaudana yamna thuna kingarel ge maikai tamda paisalai kingarel su yamna thuna paisilaktuna bukdarami amaromdana amaiba samlangbana olaba machi panba thambal mayek naiba maikai tabu yingna amuraina olaba makong makut isang sanglaba ani asi yengneduna lerami khanghaudi makoi anisu namnaba amahoraki asumna makoi nakal amamamda kana muknarami malim ima mahakti thak thak nikpani nakal amadana kingarelna tinsamung sabagi mamaida ta paikre aduga uru leinon nongdol thakta langkhatkirami langkhatkibaga masu amuka hena paikhatkiduna khutum duna sapukana thinjilami aduga makot ani tasinduna yamna sapukana malem leibak tamna thindarakpani tinsan muksaba malemda tai hauramba uwaga do pungtek tek pamakai aduso pungkut kotli tinsa muksaba machi phawba lengbangamda sort thabet holaga taduna leiri kingarel paithoraktuna tinsa muksabagi mathabakta makung oi thangba aduna ganna neli tinsan muksaba khangbangamduna makung adu phejing kawi ngihaki matungda kingarel neliba adu thadoraktuna makong animak makut nama na paikri aduga mayai thigangda setuna hatkri malem laimai gadu thak nikpani adumna toba aduda somdana amaibi amuraina olaba hingchaba gumlaba aduga samlangbaga so kana muknari amada henjana bangamlamdi amaibi amuraina olaba aduna samlangbada lakchaba gumna tawrei kingarel tinsa musaba adubu maithiba pirabasu samlangbagi mateng panglamdi mahaksu samlangba ase kyamu matik mayai leibano haina yinglibani asumna makoi ani lepa leitana phunarakpana amaibi amuraina olaba hingsaba gumlaba aduna amaiba samlangba bu leimaida namsinkri machi phawba lengmangamdana leikri matam asida samlangba wakhalda mama mapa khangning ningsinglai amaibi amuraina hatkibani khanglakpa mikopta hena mapangal hablakpagumna tawri ngaksam paiduna namsinkhiduna tapna hogolai amuraina kanna namsinaba hotnarabasu ngomkhidri samlangbasu angambi thadana hogolaklaga amuraigi masamda lamkhri aduga laktana laimaida lasing mapongumda yangna laimaida pop thai thak ni ilemai adusu aduna hairamlaga mangakta kanna chapkhri lengba otpangamdi phana kuina khangi amaibi amuraiso adubu meliba ador sumsum kansilai aroibadadi khangbagi pangal loikhiduna marido sangna tingthoraklaga siri tapna mige sakpamda onthorakhi asumna khul aduge awaba kuhanbirami amaiba samlangba amadi kingarel makoi anina tinsamu saba amadi amuraina sekraba adudadi lamjang hairiba khul asida pairamba nongi mapai loina na thaikhiroi matam kuirabagi tungda ngasidi nungsana ingan ngana tholakli moi kaya so nungsa thorakba asidadi masa da leiramba anama hachu bagumna tawramba adu tapna kokhibagum tawrami kingarel amadi sablangba makoi anibunga saidagi khul asidagi khara laptakna kanagumba amanadi yenglibani pumnamak mangkraba matung asidadi tapna paisalai aduga makoi anigi mitmangda leplari amaiba samlangbana kanagumba ama paisilakpa aduda hanglai kanano aikhoigi maikai tamna paisali lebana hakbo amaiba khoirena ijagumlaba ai khoiren amaiba khoireni nakoi aniga uhatanagi haiduna lakpani samlangba pinglauna saugalakhi aduga hairei masipumba nangda thoankiba uhenkiba ngakta natro khoirena nate ijagumlaba masipumba aina amata nate mayamna uriba miyengna amadi
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯠꯈꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯝꯌꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯄꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗꯁꯨ ꯊꯝꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯥꯕꯩ ꯈꯔ ꯁꯥꯅ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯈꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯡꯌꯥꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯁꯝꯕꯅ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯀꯩ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯤꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯗ ꯄꯤꯔꯔꯤ꯫ ꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕ? ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯇꯥꯖꯈꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯔꯣ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ 3ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯛ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯏꯗꯦꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯧꯕ ꯃꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ, ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯣꯏ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯅꯤꯟ ꯑꯣꯜ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ 6ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯇꯥꯔꯒ 9ꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ 6 ꯁꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯊꯨꯡꯂꯨꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯥꯂꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯩꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯡꯊꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯤꯟꯁꯥ ꯃꯨꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯀꯩ ꯁꯛꯑꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯈꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯈꯨꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯨꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯐꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯝꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯝꯊꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯤꯟꯆꯪ ꯂꯥꯏꯆꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯝꯁꯨꯞ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡꯁꯨ ꯈꯥꯂꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏ ꯎꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯕꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯇꯛꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯣ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ
Matam thengsilakpana mahak adumuk tumthakirami. Ahingi matam phana thengsilakli. Pung 12 tarakpa matamdani. Amaiba samlangbana tumduna leiriba mafam asida hek yengbada akiba phawraba makhut makhong leimaida san sabagi maongda thek thek tuna changsilai. Tabli tabli changlakliba mai asisu karisu thawoidabagi maongni. Hauzik thorakliba asi hingoibi hairiba tamthiraba lai amakhakni. Mahakna phataba amadi tamthibagi chang asi malem asi supnai neiba tamthibagi maong loba sungamlami. Mahaksu sum thek thek tuna sangsilakpana amaiba samlangbagi mnak yoksilakli. Thek thek tuna aduga maya khara karap tawna nakhokliba amaiba samlangbagi mayada thorakliba tamnalai nupi adugi I marik ama thathara ami aduga chingmang mangkhirami. Ngayhaki matungdadi amaiba samlangba khangodana mamit adu khangpang pangthorei. Pangthoklagraba matungdadi mamit adu ngaksangangi aduga sumasado puklauna hogalai. Adudagide masa adu tapna chawthorakli. Mahakna hana olamba saklol adudagide onthorakliba aduna hanaga manadri. Masada thambalgumna mayek naiba adusu hana manglamba adu mushi manin oina wangwang kari. Taibang wakhal nathaikri adugadi maduga achauba ayakpa khonjal amada yamna kana lauri horumba uwasing adusu phere hairi aduga awang makai tamna phal launa chongkhri chongba asisu aduki matik sali adubu laibak phaba amana mahakna paiba thawai mirelpung hairiba lari adudi mahakna taibang wakhal taringai mahaki mai seasonaduna losinduna thamkhrabani amaiba samlangbadi adumak chongduna chatkirami nakal amarom na kamdauri khingare asum lakpana maiku kaduna leiba mafam amakak laptakna urami mahakti pothapaga nati sanglaba lambi asi leptana adumak lakhibani khingare laptakna uriba lam adu tamna thuna laami mafam adu yausilaklabadadi mi mayam ama yaya lauduna langbagi makol tarai mi sing yumai chakpa yawba jala haiduna thuna yangna sangsilai adubu khul maina tumna chakhiba khul ama oirami mioi amata suleiba udi mahak ngakpana amadi pikthali hauzik mi makol takhiba adubu kadaidano hainasu koilei leiduna yingi koilei leina satuna yingi adubu mioi amata thengnaramdi aduga oiramliba asi matau karamna oiribano haibasu khangba ngamlamdi mahaksu matam asi thengjilakbaga mafam asidagi khara jathoknaga leirege haiduna khalami aduga khul adugi yum taba loiraga mai chakpa mafam adu lanthorei mai chakpa mafam adu lanthoke hek tawbagani tanja asidani nongmungbusu tawdana ising marik khikthara ame aduga mai adu mutkigadra hairaga ising aduna thawgumna hena mai adubu brang hawba makai chakhalai khingarin mana leiriba mafam adusu mai chakhalakpadage phallauna chongthoi kari matawna haina khanduna mamit kuptaba makai angakpa amaga loinana yenglami masada akiba haibadudi amata phawramdi hayeng nongalaga pumnamak khanglabat yai khanduna mafam adudagi khara chathoaga akiba machet amata yaudana khara hangba mafam ama yengduna changsilaga tumnaba laami ngihak leibaga uitharakpa matamni laptakna leiba lamoisinga hongna khonglakhi mahak madu tabada mamit adu fatsinglai tumthaba yaramdi mahak matam asida malangpan thakta paikhatkiri aduga akoibada kari leibage haiduna koilei leiduna yengli mahakna leiriba mafam adudagi khara laptakna using kana nomliba adu urami mahak paisali mafam adu tamna yoksalakpagari kaidel kajau ama mafam aduda oda thoina phan chongduna sadalbadu oirami lamlaki sani sanajariba oira male khalladuna mahakna hanna leiramba mafam aduda amuk halaktuna pothanaba leirami mahakna munna yengsilodabagini kairel kaijau adugi mamit adu musuk muna lehauriba adu masina tungda kari oirakpa haibadi khangbinati amaromdana amaibi kabokle hanubi aduni hauzik mahakna chatliba mafam ase yamna walibani ahing chabukki matam asida khul amada thunglami hek thunglakpagadi fataba haiduni mamit adu isinduna machinda urum soli loibaga mamit tutapna pangthoraktuna akhaba mino amaga loinada khul adudagi nathaina chatkirami kari sumara laijadraba khul asida hanubi kabobai asina karibu tawsalamima khul ase
panghin hairiba khul aduni hanubi aduna hek chatkibagadi hek yengbada nupagi saung sumanba makok yaudaba makota kari gumba migi makok kumba ama pairaga khunjai lambi ahum phangba leiriba adugi manatuda phagula ami ahing thenglaba matam asida khul asida kamdauri phaijau mika phathawlai tanja asida so makong kana hamikla haibado oirami ngiha khangduna lerami adubu khangba ngamlaktabadagi kana so hairamba tawdana maningthong hangdoklaga thokhirami aduga makoigi amang sang leiriba aduda isin khara puraga prap sangkhri thangmaiga amata yawbanati mahakna amang sang manungda phamduna leiringe asidani akoiba asida karigumba ama chatpagumna sor tawrei ahanbadadi wakhalga oirubanati mahakso asum akoiba aduda satlambadagi chap lepkhri aduga tabli saurangna ba khonjal gi maong amada ahigi kukpiyo murum solokpa adudadi nason pikna tarakli karino haiduna munna tasilami tarakli mayak singna ahigi kukpiyo ahigi pukukpiyo kadaino ahigi kukpiyo phaijau masada swai lawi makong hamliba adu thuna loisili aduga amang sang adugi thungodu khara hangduklaga yeng ure haujikti mami sami oina amambaga kaidobaga mayekti sengbodi nati miyoiba ama chaliba adubu makoki sarote yaudabugumna urami amambanina mayekti sengna udi thongado amuk fat khunjili masada humang aroibida kanglei ngihak leregadi wahai sing adu hairambadu chaplepkhri leiribra haiduna amuk yengi mapanda kana suleiba uramde satkraba male khanduda thong adu fat hangdolaga maning thong tamna chinsalai maningda yengduna mamangdaga yenglubadati mamangda leptuna leiba kanagumba amada pop yaisili aduga longna tai karino haiduna yengkhalakpadadi makokti yaudabi miga sabal ama leblibadu uri masado thak ne laubu sungamda makolga loina fajin kibagumda tawrami makok yaudaba aduna phallangna sungshila aga phaijaugi mangak adu metkhri aduga thuna yangna mamai adu mamanglomda onthokna leithek tuda hatkirami matang asida ngasigidi wari asi tangkak asida loijari hayeng amu wari asigi makha amu puduna laksagi ngasigidi kainenaba midai leijari